Pen kachesong ilitum ajat ason amung ta phalangno pipe, lapen monit kaprek kaprek akhei abang ilitum pasiksak pon ave. Ilitum methang la kachesong abang, non ason kachesong abang ke ilitum mepiklo, lasi penap abang ke asaki ketheng arni lo, penap abang ke nithai ingkoi lo. Lasi labangso arni sitame ilitum methang ilitum akhei along keklar pon, kapangthir pon, bidi pen kachesong pon, ingsamjin pen kachesong pen lasi ilitum nangji, lasi ning chethelo, pini kachingvai sitame penang atum chethanlo, ilitum council, dak TDP atum pen kopima ilitum kehang akemang lason ko antame alanglitum 100 by 100 saideng ponpo puke lake choropik nangji. Lasi non moning adap sitame kachingvai, kopi koson ma sitame ilitum arjudun nang sita ilitum kachesong abang sulu sodak kapavepin pen rong rup punon mate havar atok ano punon longri longpai ilitum abang ke ingsamjin pen kachesong abang si kenangji. Si neli kadokave aphanta choningrilo, ilitum chesong nang, Hemprek aphan sitame, ilitum Article 244A sitame non ateng khei isi, ilitum ning isi pen ilitum chesong nang, lapen angdi thurpet pen isi kachesong sita ilitum non ason methang ajakong chepaklang sita ilitum kadokave abang aphan pasiksak sepin pen kachesong, arjapthip pen kachesong, dothip pen kachesong, hala isi angtong pen kachesong abang le itum bidi pen kachesong abang le chesong pon nang pusi nangtum athengno pini neli kachiningri pen lamthe chepaklang.